Donc, avant de commencer l'explication de la leçon d'aujourd'hui, on fait une petite révision pour qu'est-ce que ça veut dire un mot. Si on dit un mot, c'est-à-dire quoi? Donc, les mots invariables. Avant de traiter, d'accord, la leçon pour les mots invariables, qu'est-ce que ça veut dire un mot? Si on parle pour le mot, c'est quoi un mot? Un mot, c'est-à-dire? Oui, un mot. Révision. Soit un nom. Peut-être le mot peut être un nom. Donc ce nom, combien de types de noms? Combien de types on a? On a le nom propre, hein? Et le nom, d'accord? Le nom, les types de noms. On a le nom propre et le nom. Donnez-moi un exemple pour un nom propre. Des noms propres. Par exemple, donc. Ali, c'est un nom propre. Pour les noms communs, un exemple pour nom commun. Français. Comment? Français. J'ai pas entendu. Répétez en haute voix. Wassef. Un nom commun. Non. Wassef, c'est un. Propre. C'est un nom propre. Pour les noms communs? Livre. Comment? Livre. Livre, c'est un livre. Bon, voilà, regarde. C'est quoi ça? La plupart de vous, d'accord, quand vous avez voir, d'accord, cette chose, c'est un quoi? C'est un livre en général. Mais voilà, si tu fais, c'est un garçon. Comment il s'appelle cette fille? C'est Oumaïma. Donc, Oumaïma, c'est un nom propre et fille. Regarde, c'est un nom commun. Exemple, on a par exemple. Aya, c'est un nom, et voilà Aya, fille, c'est une fille, donc la fille, c'est un nom commun, par exemple, donc voilà, la fille c'est un nom commun, et Aya c'est un nom propre, donc le mot peut être un nom, et le nom, d'accord, soit un nom commun, soit un nom propre, le livre, stylo aussi, livre, etc., peut-être aussi le mot verbe. Peut-être un verbe. On peut dire le mot c'est un verbe. Regarde, parce que notre leçon aujourd'hui c'est pour les mots invariables. Est-ce que le nom c'est un mot. Est-ce que le nom c'est un mot variable ou bien invariable? On dit regarde, variable c'est le contraire de invariable. Pour le nom, on a deux types de noms. On a les noms propres et les noms communs. Est-ce que les noms communs et les noms propres, ce sont des mots variables ou bien invariables? C'est quoi invariable? Invariable, c'est-à-dire la yatariya. La yatariya, ma ketriya. Et variable? Donc, invariable, l'ayatariya. On peut dire jamila, comme votre collègue a dit jamila, l'ayatariya. C'est-à-dire, jamila, c'est un mot, donc reste comme ça, sans changer. Et pour le nom, parce que le mot, on a un type de mot, c'est le nom. Est-ce que ce nom, c'est un mot variable ou bien invariable? Je parle pour les noms communs. Et les noms propres, est-ce que ce sont des mots variables ou bien invariables? Le mot, il peut être un isme, mais est-ce que c'est un variable ou bien invariable? Les noms propres, ce sont des mots invariables. Et pour les noms communs, ce sont des mots variables. Est-ce que vous avez d'accord avec votre collègue? Ça fait mal, là. Elle a dit que les noms propres invariables et les noms communs variables. Donnez-moi un exemple pour les noms communs variables. Comment? Comme livre au pluriel, les livres. On peut dire voilà. Pour les noms propres, donc ce sont des mots. Les noms propres, ce sont des mots. Comment? Invariables. Par contre, les noms communs, non. Les noms communs, ce sont des mots, mais variables. Comment? Comme le livre. Donc, le livre, on a un seul livre. Si on a plusieurs.
qu'on dit? Ça, c'est le pluriel. Donc, le pluriel, on dit les livres. Hein? Donc, voilà, pour ça, c'est nom, nom masculin, singulier. Pour nom masculin, pluriel, on dit les, on ajoute S pour le, et va livre. Ici, on ajoute S pour le pluriel. Hein? On a la fille. C'est on a une seule fille. Et voilà vos trois, on dit les filles. Donc voilà, les noms communs, ce sont des mots invariables. Et les noms communs, ce sont des mots invariables. Invariables, c'est-à-dire l'intérieur. Donc si on parle pour le mot, donc le mot soit un nom, soit commun et incommun. Donc on a déjà retiré un type des noms qui ont, d'accord, hein, voilà le style pour les mots invariables comme les noms propres. Maintenant on passe pour le verbe. Le verbe, donc le mot peut être un verbe. Est-ce que le verbe c'est un mot variable ou bien invariable? Est-ce que le verbe c'est un mot variable ou bien invariable? Invariable. D'accord, comme quoi? Alors je vais vous dire, hein, le verbe manger, par exemple. Donc le verbe manger, à l'infinitif, comme ça, ça s'écrit. Je vais conjuguer le verbe hein, manger au présent de l'indicatif. Je mange e. Tu manges es. Ça va vous dire. Il mange e. Nous mangeons en E-O-N-S, vous mangez à E-Z, il mange E-N-T. Donc, c'est un mot variable. Il n'a pas partiel, d'accord, pour notre leçon. On a seulement retiré, d'accord, un seul exemple pour les noms, hein, c'est propre. Donc, voilà, c'est un mot, comment? Variable. Comment? En général, donc si on dit invariable, on parle pour le mot comme, regarde, comme les noms communs. Tous les noms communs, d'accord, variables, tous les noms communs. On a le stylo, les stylos, la chaise, les chaises, le tableau, les tableaux, donc ça dépend, soit on a le pluriel ou bien, d'accord, le singulier, parce que dans la français, on a seulement pour, donc si on parle pour les nombres, seulement le singulier et le pluriel. Hein? C'est pas comme la langue arabe, on a le singulier, le mufrad ou le mutanna, ou après le jam. Aussi, donc voilà, le mot peut être quoi? Tu peux dire que cette kalima peut être un ism, cette kalima peut être un ism khas ou un ism mushtarak. La kalima peut être un fi'l. Donc le fi'l, voilà, c'est le fi'l. On a plusieurs types. Donc regarde, on a les verbes du premier groupe, les verbes de deuxième groupe, les verbes de troisième groupe. Voilà, donc pour la conjugaison, chaque groupe est là, d'accord, des règles ou bien et la déterminaison, ça dépend les modes et ses temps. Ça dépend les modes et ses temps. Combien de dans la conjugaison? Seulement une petite révision. Là, seulement je vais réviser. Hein? Combien de mots? Regarde la question. Je vais dire combien de mots? Non, mais c'est là, bien ça pour être. Combien de mots de la conjugaison? Personnel. Combien de mots? Hein? J'ai pas donné combien de types de mots. Combien de mots pour les personnels? C'est pas les impersonnels. En général, on a 6. Voilà, très bien. Et là, en général, on a 6 mots. Parce que notre leçon, c'est pour l'orthographe, mais pas de problème. D'accord, je vais expliquer un peu pour la partie de la conjugaison. Comme les noms. On a un nom. Donc, les noms, en général, les noms, les noms. Aussi, on a deux types, les noms propres et les noms communs. Les mots, donc voilà, regarde. Les mots, il y a 6 mots. Donc, les mots aussi deux types. On a les mots personnels. Ou on a les mots impersonnels. Je connais un mot impersonnel. Le contraire d'IL. Quel est le IL? Il y a des variables. On a pris le contraire d'IL, il y a IL pour prendre le contraire. Et dès que je veux changer, on ajoute un préfixe. هذوك لو بريفيكس الا زدنا واحد دو لتر ولا وحده ولا جوج ولا تخوا في لو ديبي ديالو كنبقى شنو تنسميو داكور اون شون لو بريفيكس
دونك بوغ لي مود اون سي مود هاد سي مود فيهم دو تيب شكون هما هاد لي دو تيب لو بروميي داكور اي لو دوزيام لو بروميي تيب كيتسمى لي مود بيرسونيل شكون هما بالنسبه للسياق ديال الصرف والتحويل عندنا سته داكور هادوك سته فيهم جوج الانواع كاينين فيهم واحد العدد كيتسموا لي مود بيرسونيل وواحد العدد كيتسموا لي مود امبيرسونيل شكون هما هادو امبيرسونيل اللي هما لو كونترير ديال هادو دونك شنو فوالا لي مود بيرسونيل شحال من واحد عندنا شحال عندنا من مود ديال لي لي مود بيرسونيل شحال من صيغه ديال الصرف والتحويل عندنا فين درناهم في كلاسيك اون كاتخ مود بور كاتخ هذوك اللي قلتي عندنا هنا كاتخ مود بيرسونيل هادوك لي كاتخ مود بيرسونيل شكون هما عندنا لانديكاتيف لانديكاتيف لو بلو يوتيليزي شنو هو ديال التاكيد ديال لا سيرتيتود انا باغي ندير واحد الجمله دونك جو في كريي داكور او بيان كومبوزي او بيان اكسبريمي اون فراس دو لا سيرتيتود شنو هي ما كنهضرش على الزمن الزمن راه عندنا ثلاثه يا الماضي يا الحاضر يا المستقبل الماضي فيه انواع المستقبل فيه جوج غير جوج الماضي اللي فيه شويه بزاف ها المستقبل فيه غير جوج شكون هو المستقبل البسيط والمستقبل المركب لو فيتور سامبل لو فيتور والحاضر عندنا واحد اذا شكون هو اللي فيه بزاف الماضي عندنا ماضي عندنا لو باسي ولكن الباسي فيه بزاف الانواع كاين لو باسي ريسون الباسي كومبوزي لامبارفي لو بليس كو بارفي الباسي سامبل الباسي اونتيريور هذوك هي مي ديال الماضي شكون انت اش كنديروا هذا وهذا هذوك بوحديتهم اللي كنذكروا سيباريو انا جو بارل فو بوغ لي طون ما كنهضرش معكم دابا على الازمنه كنهضر على الصيغه باش غنصرف داك الفعل واش انا غنقول انا غنعطيكم مثلا جمله وغنديروا فيها ثلاثه ديال الازمنه هذيك موجوده دابا حاليا او بيان اكسبليكي لو فيرب اكسبليكي حاليا واش كندير دابا جيكسبليك واش بصح كنشرح ولا quelqu'un qui me pose la question oui ou là qui m'appelle ça c'est bien quelqu'un qu'est-ce que tu fais maintenant ah oui j'explique la leçon on va me dire de la halien sur le hadar ou le hadar bien là ou je dis le subjonctif ou le dis l'indicatif ou le dis la certitude ou le dis l'amour ou le dis le taquid je ne vois taquid ou l'indicatif bien taquid bien c'est la loi le dis taquid غادي نجي نقول لك دابا انا ديجا شرحت الدرس واش شرحتي الدرس جي ديجا شرحت الدرس ونقول جي اكسبليكي لا عندي الاختيار شو شحال يا نديرو في الباسي كومبوزي ولا لامبارفي ولا لو بليس كو بارفي ولا الباسي سامبل ولا الباسي اونتيريور هاد اللي قلت عندي الاختيار يعني من بعد منين حنا غنشرحو لي كاركتيريستيك دو شاك طون اوتوماتيكمون غتمشيو ليه بوحديتكم وغتقولوا لا راه غنصرفو في هذا ماشي في هذا مي غنقول شرحت انا ديجا شرحت الدرس غنقول جي اكسبليكي مثلا خصني الباسي كومبوزي ولكن ديالي اش هو ديال لا سيرتيتود ديال لانديكاتيف شرحتي الدرس اللي مازال ما شرحتش ما شرحتش اليوم الدرس غنقلو اليوم حتى الحصه الماجيه عاد نشرحو ليه باش غنقول جيكسبليكري لا لوسون ها جوسك ميركودي بروشين ضروري غنقول ميركودي بروشين سميتو هادو لي زانديكاتور تومبوريل واحد لانديس واحد الحاجه اللي كتاكد ليا راه مازال ما غنشرحش الدرس Est-ce que vous avez expliqué la leçon Oui, hier, j'ai expliqué la leçon. Ou bien la dit hier, qui est un indicateur de temps, donc il est un le mardi. Maintenant, qu'est-ce que vous faites maintenant Ou qu'est-ce que tu fais Ah oui, maintenant, dit maintenant, qui est le présent. Maintenant, la séance prochaine, vendredi prochain, mercredi prochain, dit qu'il prochain, ou les deux. غنقول شنو هو المستقبل اذا المستقبل لو فيتور اذا عندنا الازمنه ثلاثه جو ما تخلطوش دابا علاش قلت هنا راه بزاف كيتميلونج عليكم الازمنه مع الصيغه دابا هاد ثلاثه ديال الازمنه اللي صرفت فيهم دابا فين كينتميو كينتميو للتاكيد يا بصح غنشرح الدرس الحصه المقبله ولا سي بري شرحتو ولا كنشرحو هذا التاكيد ديالهاش ديال لا سيرتيتود كتجي عندنا الصيغه الثانيه شكون هي هذيك الصيغه الثانيه عندنا لو سوب جونكتيف هذاك لو سوب جونكتيف ماشي التاكيد نقدر نشرح الدرس غتشرح لي الدرس دابا نقدر نشرحو نقدر ما نشرحوش دونك سا ديبون ولا نتمنى نشرحو نتمنى نشرح لي نقدر نتمنى يبقى ليا الوقت باش نشرح الدرس دابا دونك هذيك جو سوي كو داكور كو شوف كلمه كو حيت كاينه سوب جونكتيف دابا الا قلبتو في هذيك لابليكاسيون ولا او بيان هذاك لو ليفر ديال لو ديزمي فيرب ديال لا كونجيكيسيون دائما في لو سوبجونكتيف شنو كنلقاو؟ كنلقاو ديك كلمة ك
كلمه كو كلمه مو اللي كنقولوا باقا ما عرفتش شنو هي راه كلمه ملي كنقولوا هنا مو سي بازي راه بالعربيه هي كلمه دونك هذه كلمه كو فين غنحطوها قبل من الفاعل شكون هو الفاعل هي جو تو هي قبل من لو برونو قبل من لي برونو بيرسونيل كو جيكسبليكري شنو هو لا لوسون كانت منا ولكن واش فيه المستقبل لو سوبجونكتيف فيه المستقبل ما كاينش فيه المستقبل شنو فيه فيه غير لو بريزون وفيه اشنو لو باسي كاين فيه لو بريزون اي لو باسي فوز افي كومبري دونك ملي كنقولوا حنا السير هادوك لي مود راه ما عندهم علاقه بالازمنه اذا قلنا لو سوبجونكتيف اي لا سولمون واش غنقولوا هنا كو جاي ها كو جاي اكسبليكي لا لوسون هذيك اي ملي جبتها افوار صرفتها فاش في البريزون ديال لو سوبجونكتيف افوار وزدت عليها لو بارتيسيب باسيف اللي ما كيتغيرش كاع في لي مود كاملين لو تخوازيام مود كونديسيونيل عندنا اللي هو الكونديسيونيل انا كنهضر دابا غير على لي مود بيرسونيل قلنا اربعه لو كونديسيونيل كيكون فيه الشرط بيان سور واش غادي نشرح لهم الدرس دابا غنشرحو لهم بشرط اكونديسيون يكونوا داروا ليكسبوزي بريباراو ليكسبوزي ديال اللي ديجا طلبنا منهم دونك اشنو عندنا فيه الشرط اللي كيتسمى لا كونديسيون اللي عنده علاقه هاد لا كونديسيون عنده واحد الاداه الشرط اللي هي سي كتكون عندنا سي او بيان كيكون عندنا فيه الشك لو دوت دونك شنو هي لو دوت ما نعرف شي حاجه تقدر توقع تحضر ما توقعش او بيان كيكون عندنا فيه الشرط انا غادي نشرح لكم الدرس سي داكو هما اذا اشنو داروا وجدوا مثلا ليكسبوزي ولكن حتى هو شنو فيه فيه غير البريزون شنو فيه والباسي ديالو فقط ما فيهش الفيتشر يعني ما فيهش ثلاثه ديال الازمنه صافي ملي غنجيو لو كاتريام فوالا مود اللي هو اش سميتو الامر ديال الامر او لا ديال النصح سميتو هذاك ديال الامر سميت الامر لامبيراتيف لامبيراتيف ما تخلطوش مع لامبارفي لامبيراتيف هذاك لامبيراتيف ديال الامر او لا النصائح هنا ديال الشرط او الشك وهنا ديال التاكيد بالنسبه ل ها وهنا ديال التمني دونك عندنا لامبيراتيف ديال الامر اشنو غنقول دابا كيلكان داكوغ كي مودون فوالا اون كونساي او بيان ان اوردر كيعطي واحد النصيحه ولا واحد الامر و سي حتى هو فيه عندنا فيه اش جوج ديال الازمنه اللي هو لو بريزون اي لامبارفي وعندو واحد الحاله خاصه اخرى زايده شنو هي كنصرفو فقط لو سوبجونكتيف كتكون كو قبل من داك ها لي برونون بيرسونيل اما لامبارفي كيصرف لينا غير ثلاثه تي نو او فو ما فيهش سته ما فيهش سته علاش حيت ما يمكنش انا نامر راسي وما يمكنش نامر كيلكان اللي ما حاضرش معانا غايب اذا شنو كاينا يا تي انا دابا حنا بغينا نخرجوا اش غنقول انا وياكم انا وياكم غنخرجوا اش غنقول انا بغيت نقول لكم نو تخرجوا انا بغيت نخرجوا غنقول لكم سورتون ما غنقولش نو سورتون لا ما كنذكروش داك ما كيتكتبش هذاك الفاعل اللي هو لو سوجي اللي هو لو برونون بيرسونيل زائد اها شنو كنديروا كيتصرف سولمون سواء غنقول انا سورتون هو اوسي معكم بوغ نو او بيان غنقول سورتي بوحديتكم خرجوا او بيان غنقول نوجه الميساج لكيلكان واحد غنقول ليه سور ما نقولش ليه تي سور نو هذيك تي ولا ولا فو ما تتكتبش زافي كومبري لو سوبجونكتيف كنزيدو كو ولا امبيراتيف كيتصرف في 3 برونون وي تريس لامبارفيك كيكون عندو لي تيرمينيزون ديالو امبيراتيف لامبيراتيف كيكون عندو لي تيرمينيزون ديالو خاص وي حتى هو لي تيرمينيزون كيتشاب كيقرا تيجبر لا لا بخيزون عندو تقريبا لي ميم اون فوا شيرشي في لابليكاسيون تقريبا عندو لي ميم لي ميم تيرمينيزون ديال لو بريزون ولا انديكاتيف لو بريزون دو لانديكاتيف سا مارش Vous avez compris, vous voulez que ça dépend les groupes. Nous avons fait un ange, la conjugaison. Nous avons le verbe, le verbe. Pour que le gars dit, voilà, c'est vrai, tous les verbes, elles, hein, variables. Variables. Tous les verbes, variables. Soit du premier groupe, soit du deuxième groupe, soit du troisième groupe, soit hein, conjugué avec ces modes, les mots, quatre modes personnels. Il y en a quatre personnels. Combien de choses Je vais vous un personnel. شحال شنو هي ان بيرسونيل؟ ملي قلنا بيرسونيل شخصية
بيرسونيج خصنا فيهم شخصي. مي انا كنقول كنشرح الدرس راه انا كنقصد راسي، مي كنقول لك انا كتكتبي الدرس راه كنتي هي كنقصد كيلكا، هذا هو بيرسون، يعني شي حاجه شخصيه، يعني كيتصرفوا مع الافعال كيتصرفوا مع الفاعل. لي فيرب سو كونجيغ افيك سي سوجي، شكون هما لي سوجي اللي هما لي برونون بيرسونيل. باغ كونتخ منين تنقولو انبيرسونيل اللي قلنا هي لو كونتخيغ ديال بيرسونيل، شكون يقول لي شكون هما لي مود انبيرسونيل غير الشخصية؟ شكون يقول لي لي مود انبيرسونيل؟ هادشي راه غير سولمو ريفيزيون. لي مود حسن بون سولمو ريفيزيون فو تخوا حليمة. لي مود انبيرسونيل غير الشخصية، يعني ما كنسبوهمش لكيلكا. بحال انا كنقول جيكسبليك راه ديك جو كتقصد بها انا، مثلا انا شي حاجه شخصي، ولكن مين غنقولوا ان بيرسونيل يعني ما كنقصدوش بها شي حاجه. شكون عندنا هما دو لي مود ان بيرسونيل دو لف مود ان بيرسونيل. شكون هو الانفينيتيف؟ الانفينيتيف شنو هو الانفينيتيف؟ الانفينيتيف بحال ما قلنا لو فيرب مونجي، لو فيرب باقي ملي كنقولو مونجي sortir, entrer, partir, expliquer, chanter. ما كنقصدوش كيلكان، لو فيرب كيكون باقي في الحاله ديالو ليطا انشونجابل، يعني مازال ما نصرفش، ما كيتصرفش. دونك سو كالا الا قلنا لو مود انفينيتيف اوكا، اسكو لو مود انفينيتيف لي فيرب دون لو مود انفينيتيف سو سون دي مو فاريابل ولا هي ان فاريابل؟ ان فاريابل. لي فيرب دون لو مود انفينيتيف ان فاريابل، حيت لو فيرب كيتحط وما كيتبدلش. باغ كونطخ لي فيرب دون لو مود انديكاتيف فاريابل، لو مود سوبجونكتيف فاريابل، ها حيتاش كيتصرفو ها كيتكونجوغاو. باغ كونطخ هنا لانفينيتيف غنجيو لو دوزيام مود اللي هويا بارتيسيب بريزون. بارتيسيب بريزون هذا السؤال، اسكو لي فيرب دون لو مود بارتيسيب بريزون فاريابل ولا ان فاريابل؟ Si vous avez cherché, donc vous allez bien voir dans l'application. Et il y a verbe. Maintenant, le verbe expliquer vite. Je vais vous dire le participe de tout le monde. Et donc, le terminaison. Maintenant, le verbe expliquer. Comme ça, ça s'écrit. Il a dit dans son refroid. لو مود هو راه كيتصرف وي، ولكن عنده ايكريتور وحده ما كيتغيرش بحال لي زوخ. لو مود بارتيسيب بريزون، هذاك لو مود بارتيسيب بريزون شنو كنقولو؟ هاد لو فيرب اكسبليكو، هاديك اكسبليكو كيفاش كتكتب؟ كامل. الا قلنا مونجي مون ا ان ضروري ديك الاو ديال ا كنزيد، حيت هنا باش ما نقراوش مونغون كنزيدو او كنسجل مع ا كتقرابا مي نورمالمون الاو. غنقولو مثلا شونتي شونطون، شون كنحط لو غاديكال كنزيد عليه ا ان ا ان ا ان تي نيمبورت كي فيرب ها توتخ فيرب اكري اكريير ها شنو نقولو؟ اكريير كنحطو لو كريم سي ان فيرب دو كي كو تخوازيام كو تخوازيام كو. اسكو سي ان فيرب ها ريغولي ولا ايريغولي؟ ايريغولي ها واش ريغولي ولا ايريغولي؟ اسكو سي ان فيرب ريغولي ولا نو ايريغولي؟ شوف انا شرحناهم بحال صح لي فيرب دو تخوازيام كو سو سون دي فيرب ايريغولي. شنو قصدنا بايريغولي؟ شنو قلنا على ايريغولي؟ شنو كنقصدو بهاديك ايغي؟ بحال قلنا ان فاريابل فاريابل، ريغولي ايغيغولي بحال ما زدنا على اي ان وخرجنا فيها اي اف. شنو كنقصدو بايغي؟ غير شنو شنو هي غير منتظمه الترجمه ديالها، ولكن شنو ليكسبليكاسيون ديالها شنو كنا فيها؟ سي تادير كوا؟ سي تادير نو ريسبيك با داكور لو راديكال، ما كتحسبوش لو راديكال. بحال المثال عندنا لو فيرب اري، ولكن فاش كنبغيو نصرفو كنحطو ديك الي وكنزيدو عليها ديتيرمينيزون، اذا كنشونجي لو غادي. شنو هو لو غادي؟ اذا مشينا لاكسبليكي هاد هاد الكلمه هاد اكسبليك كامله اش كتسمى؟ راديكال. وهاد دو ار اش كتسمى؟ داكوغ، اي نو ريسبيك با داكوغ لو فيرب. هذا بوغ لي فيرب
دي بروميير جروب دائما كتاخذ عندنا ا ان تي دونك سو كذا دونك شنو غنقولوا ليهم سو سون دي مو ان فاريابل بصافي كونك دونك غوفونون باش نمشيو في كونجيغيزون بزاف و سي توجور لو مو سوا ان فيرب لي فيرب ها سولمون لي فيرب ها دون لو مود انفينيتيف اي لو مود لي هما لي مود بيرسونيل ان بيرسونيل بليتو دونك لو مود انفينيتيف لو مود ان لو بارتيسيپ بريزون ce sont des mots invariables comme les noms propres bhal les noms propres aussi les propres le mot comment les prépositions les prépositions qu'est-ce que ça veut dire les prépositions je n'ai pas les prépositions on a alors c'est très bien donc on a les prépositions donc avec les prépositions on va voir le genre. Est-ce que les prépositions ce sont des mots variables ou bien invariables? Donnez-moi un exemple pour préposition. Michel, les prépositions. Oui, Halim, mais les autres aussi, ma chérie. Et Camille, les autres, je couche mieux. Hein? Car. C'est pas au même. Car. Par. Hein? Est-ce que par c'est un mot variable? Ou est-ce variable ou invariable? Invariable. Invariable. Pourquoi? D'accord, ne s'accorde pas. Je n'ai qu'un boulot invariable. ne s'accorde pas avec le mot qui convient. Mais si par exemple nous n'avons il a qu'un livre qui est utilisé là où il y a un livre, un livre. Il a qu'un nom qui est utilisé donc un boulot dix livres. Donc ne s'accorde, hein? S'accorde en genre et en invariable. Il a été pour avec accent de d s dans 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 et de c'est une préposition non? Oui, je veux une préposition. Oui. Et moi, où est-ce qu'il y a variable ou l'invariable? Invariable. Sûr? Variable. La variable. Quand tu écris TE, ou quand tu écris DES, ou quand tu écris DI, où est-ce qu'il y a variable ou l'invariable? Variable. Et alors, je vais vous donner un exemple pour lui. Mot qui est invariable. Variable, on a quelques mots qui appartiennent dans les prépositions hein, invariables et d'autres variables. Ça dépend. Moi, je rangoule deux stylos, là, on rangoule des stylos. Ça dépend. Moi, j'ai un pluriel, mais j'ai un singulier. Quel est le pluriel radio des stylos? Je connais, il y a des deux qui deviennent des. Il y a des deux qui tous sont des. Ou bien, non, il y a des deux nids, il y a des apôtres. De ou pour bien des apostrophes. Elle dit que c'est mon qui est tout lié. Oui. Il était. Il. Avec OS, avec OS, non, ça n'a rien à voir. Pour qu'ils soient. Après, si je vous l'ai, mais je l'ai, il, moi je vous l'ai. Allez, ça dépend. Elle dit qu'elle a des articles définis ou des articles indéfinis. Elle a des tarifs, nakira, ou elle a des tarifs, marifa, halaj, ou elle a des tarifs, madame, la femme arabe, je te fais. C'est aucune relation avec la langue. Pas un, c'est aucune.